Baba lomna gísatoku. Ngolu no kamap dulama. Kaiya ngo sémpé dulamai. Ngo aoto émna omanam télémpé magel dulamai ém. Nét kapian kapiyépé. Ngo kaiya gísangkup lagi. Magba, ngo amidokko gímapé, nokkopai gíye maidagai. Ma kowa, no mémur yo, ngo okkom sinima. Mémur yoka no, mémur poram okko dun. Ami kuki kabik sunama mémur amma. Nolukké bí tani émso modi so turmola tayum. Mokin amda yara. Nom ngo silo mokin anya. Ila nom ngo silo mapakdung. Ao mang am gíbola ngo, okolai gípakye, no kapé duyen dulabo. Nolukké pin 2 nombor ager gerne nelok ladilo. Ngo ukum bomna dolama. Abudé, aodém na omaném gíbola, okolai gípakdak, townpé gípakdak. So ukum so dumabong, nédém sin mapakgela. Babo, obo kolan? Omma nok o bí, amikolo amil gípakka. Bum nolu asinang oyobo. Bí oinu jibonebo. Ngolu sin supak aiyopé porilangkupé. Nolu yanni sin aiyopé porilang, ngo sin aiyopé dubo eku. Kai. Ai, no kapiton, ngo. No kapiton. Kapiton. Magbo, no turkangkune. Turkangkune, eh? Émpam ngo sikangane. Magba, ngo sikang émna malungan. Okolat nok milbo de? Ngok tani dé. Aodém na obo dé gípak bol gíkang. Ngo supak kapiyen. Ngom sek dobo tíboyen. He Magkoriya, séddín ukum dung. Milbong kamai mole posoda. Atarong duto pém. Okko poso pénam don? Atarong duto ka Magba. Ngo kapé atarong duyen? Ngom sek dobo tíboyen. Magba, ngo kinma. No ngom supak gíboru payéku. Ngo atarong dulamak. Ngo milbo dé mapakgel gípakka. Ngo kinma. Ngom supak gíbo payéku. Oko agomém ludang Anjaliya no? Nom ngo kapé layen? No sekkai ké néngé? Nom ngo kapé layekun? Sekkai ké néngé? Supak ai no ludungkun sekkai ké néngé émna. Ako to kinmang ai né namik néngé émna. Ngo kinmang, ngom gíboru payéku supak. Kai émílo gímín toku. Babo, ngol sim kolokké sogéi duye kubon? Amma, sim kolokké ngol soun duyebo. Sé ngolukké anu ukumé. Émpigela baba, sé bhara ukum amén. Ngolu aé ukum do mapak sugel so duje. Bhara ukum dagom omma sémpé dupayebo. Dégammé sémpé duda. Nolusin kangkanpé poripaye, ao nona omalo porigela bottén tani bipaye. Aidopé porimílo aidak. Dolungolo dupé mílo noni anniké porinammésin aima bipagye. Émpila aiyopé poridang dé. Babo, nosin porikamalang, émpigela no kapil sakori german? Baba, ngoluk ajon arum kídídok ané abu kídídésin sakori gernang obo. No kapil german? Arungana, ngo sin tu poritak. Ngo sin BA pass gela supak lo interview ektang ko sin bima de. Dek amme ajon arumé sin sakori pangap danto. Ngo sakori mamangai kapai. Supak kolokké ngo sin mapo lagi. Ngo sin interview bi. Ayo poripé lagi. Amma sok lagangai kangkanpé ngo pori gela sakori lagang mapé lagi. Sé ko sokla koné sok lagangai. Aiyémpé, ngo sin sakori geryé de. Supak kolokké ngo sin kangkano poriyé, nonyi ané sin kangkano porila pai. Aiyé baba. Kai, gíato. Sob gíto. Séi magba nolu ukumdé? Ma, sé ngoluk baipé kamlo ukuma. So tension banam kama, sogé ngolu dupo lapé. O, Sitro boi. Ngogéna bai. Kapikan Sitro nga? Sogépai. Sogépéna gídungana. Bíka. Sékan. Ampai dampai sob gía poto baru. Kai. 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 Ara sob gía danto. Aiyé bai. Sa, odo tet poto Sitro nga. Aiyé bai. Terasu poto. Kapikan Sitro nga? Bíka sékon? Baiya, ajja ako ngasodangkang. Oko ngasodon Sitro nga? Kapikan, lukíka. Baiya, ngo yamné ko labikang. Ainé doying da Sitro nga. Yamné laperunam boda. Baiya, rungana doyida. Émpigela, ukumala na gíamo kumayéné. Ukumal gíamo kumayé. Kapil gíamo kumayé? No ladíma yamné lama da, ladí kabo malang. Émnai kapiyén baiya. Ngok gíbonam né sé aming né amin. Aming né ngé. Séng né ngén. No kapil aming né dém dugbo bitang? Baiya, bík milbo dé, bím mépakgel gípakkang, émpila ngo lapenampé ikang. Milbod mépakto. Kapikan koné nga? Kapil mépakton? Kabiyo mema, kabiyo. Kapikan lukíto. Baiya, ngok milbo dé bík lédíl dunamém kabegla ao madém gíbola ngom mépakgel gípakkang. Sa. Kaba démpé ikan? Oko agerém iton édémpé Sitro nga, ami ukumém dongko biton. Supak kapiyén édé? Kapiyé bon baiya. Upai katomabo. Lonyi lom ko nolu ukumés dunggapayébo. Aiyé pésa. Kai, koné nga, gía pong kapé. Konggusu poto. Babol, kukare whistle muddung. Arung ada. Apin mol la tagada. Mutpak sulam do. Porito, porito, amma. Ayo porito. O, bai bí. Ngo da. O, sob gato gato. O, tet. O, aiyé. Kosala koné sé aiyop poridon, aiyop poritok dei. Tanvi, okkom poridun? Ngo maths dém porildung. Bíni anník porinam sé porinamémpé ima baiyé. Ngosin aíkémsin porisudung émna. Émpila ngosin ako rokké maths dém kingamma. Porirakbona sémpé. O, sé omé bí poraibiyépé kouwa. Omékésin supak édémpé ager kamada. Ai omma. Édémpé kontak kontakko kadom sulamílo airupéna ainé doyingéné. Ngosin atér tani bilangkula baiya. Okopésini iguma. Aida, aida kouwa kadum suyépé. Omma, kontakko poraibipota. Aiya uwa. Tanvi, okkom poridun no? Ngo division dém ildung. Ijodakbon division? Ajjojo ijodakbo. Kangkísan ijon kaboni ijomadan. Sob bohidém bi. Mon bísin sob kato. Annipak kato. 235 divided by 5. Hém ikinyen? Ajjojo ikinye. Igído. Terra supolangku yingna. Mama. Yowa, terra supongkupé. Bagor lamté gínané. Sitrong é. Okolan Sitro bí? Bai, gídungkubone? Gídungkubo. Okkom rítang sokkídíko muna binéko. Sitronga, nok né sé gínambom nambom mamalang, gínambom namo kon rékané. Oko attarém répénam ménno. Anu buari lendun no. No second hand émin no. Oko agomém ludun no. Oko second hand é. Oko agomém ludun no Sitronga. Aro mane baiya. Ngo lumurduné. Mémpír koné kayamílo ngo dekko rébipai. Second hand sém langgela. Ngo kapé rébil duyen? Second hand émna kingel kapin langkan Sitronga. Supak oko agomém ludungkun. Ngo lamada baiya. Bímín kammín kammín na ngok lédílo gímín takkun. No ngo édémpé ludungkubon. Oko agomém édémpé ludang Sitronga. Hei, tanlíma, lutér lutér agomém ludang néko. Yingna, mema, kapé lagima. Kapyo. Supak kinsudun mema. Milbong dunggela, amikol gíyémílo, sémpéi dugém dopadakbo. Nok aodé lang omodé sin, aipé kangkan dagamalang. Bínyém mépakgela no kapé sémpé gílangkan. Kapyo, supak kapla dulap kamabo. Ludo khelilai dun nolu. Aida, aida, khelipoto, khelipoto, khelibopoto. Khelibopoto aiyopé. Baiyé. Sim no ngoluk lédolopé yublang dé. Noluk babu dumalang. Babu dutonom kapidan baiya. Agodo durak dé appíng kap dudagan. Hei Mona, oko agomém ludun? Oplang baiyé bí milina ammé. Miliman kapidan? Baiyé, babu bí bol kekorumbom lubdan. Mon bílang babu bí kekorumbo yubbebo, odokké nolang ngo yublapé dé. Yamporo yubboyéna. Noluk babu kamamílo yubboyéna dé. Baiya. Simíng yubbopai. Simíng yubbopai dé baiya. Yubbodalang dé baiya. Kai supak khelipolai. Abu dé. Tanbik baumai goktok topen apongko díbo polai. Buluk doying kídídém sin ngol kinma damalang. Aiya tatpolai. Aru kana doying dé. Ngo punu popé. No apongko tonník poto. Oh, hello. Igo. Magbo. Igo sob gípotopen. Doying ngo kípolai, sob kontako gípoto. Aiye baru. Ngo gídobo. Belok papa bu. Kapigan dé, ngom kai ngule ani né pidak je. Ani hopé? Ani ma. Ani yo. Nok babu gokdang, nolu ukumbo ngo gípong kapé dé. No aiyop dubo pot. Aiye. Aiyéka, kapikan doying dé? Ngoson aiyop kinmadan. Nok baiyém taiyégom lubimang. Okola nok né dé? Ai ngogoi doying dém aiyop kinmada. Nom nokam lubiyén. Kowa, doying dém ngosin aiyop kinmada da. Doying dé okkan? Lukuka aiyopé. Magba, baiya, doying dém ngo lune lumang. Ngok nérok doying émné mílo ngo aglíng pak sadak. Nolu tu kamegei dang mana. Ngok konam na koné dé. Odok kídíko kangkan kangkan né ko kola konangko dumo gela. Ngok aom marok lagangé. Ngo Chennai bok gítungai. Buluk porinam lagapé. Ngo bolop gídago do. Ngok kaipé kamíngko. Ét kaidém sin ngo aipé bisak dagai. Pédémpiné ager ko dé gera duyé émna ngo ajjoko sin mémangai. Ngok né dé Magba, édémpé émna ajjoko sin mémangai ngo. Ngo gísalangkula, enekua katup sutak boné, lulai okkom paye. Ngo aglíng sal Magba, ét tani dém moke tagai, yumke tagai, ngo kaipé kam dém. Mélo konno ako katokunam tura dungku, gígolam dungkun. Ngo sikang émna métagan. Lulai okkom paye bon Magba. Édémpi néngko latoné. Sé ngo gute jibon sém borbad pakdanto. Aiyépé ham kowa. Sim sirok jug so sékom siné lubigumang. Édémpila gíné doying dém méla duyobo. Kodém nang koné dém aiyop poraipé émna pang mélabo. Oinu doyingé ménggoyobo. Yigga. Édém bulum tension pénam kamang. Édém pinnédém asina ngola sin lab kamang. Bíi nom mépakgel gípakkang, édém pinnédém no méngkusul lab kaduni. Édém bulum mél duyobong. Ma magba, ngok nérok doyingém ngo ampésiné mépam. Ar médír sin ma, édémpin aiman néngé gíbítkang aidungkang émnapang méda. Émpidaggom magba, ko bomna konéng o bomna supak dubonoké kamala. Ngosin olop tolop gílen pédém pidak. Ako yampo ro porikangé sin dung. Odosin bulu aténong dupak pénam pidak. Yegga médír pénam kamang. Ngolu dumalang. Nok ao omang kídídém ngo kasi mosi biye malang. Ngo gomodésin dumalang kowa. Bíkké kanggap biladak. Bíkké supak édék kídík pori pénam sin kama. Baiya, arunga. Nok omodém, mane daddy mé, ngok omodéla aodésin aipé aipé méda. Supak sin bélé bík lédír kelimunna dung. Noluk érangé sémín akha dakbon magba. Ngok kamarogom nolum kanggap bipolabo. Kapiyebon, atar taniyé, okopé siné idang kuma. Mona supakpé babu gípíto maje. Inma. Kai intolai toya pung kai, kai. Sogíng toya lai. Dupoto, dupoto, ajok dupoto. Oma, awo aidun. Awo, aila dun. Oma, aila dun. Noni ngom asina ngom ané. Oma, agom lumajen, kapikan. No okomna luposuyen ngo? No kapé gogiyen ngo? No okomna gogiyen? Owa, nosin oinukabo, ngolusin oinukabo. Supak ngolu légang kapé lagimabo. Awa, ajokoine ngolum asina ngom anno. Okom no émpé ludun. Ajokoine ngom asina ngom anno lu. Owa, nom ngolu agodo aipé asina odagai. Supak otok mabo. Nosin oinul gíhangkubo, babu mésin oinuk labi kubo. Émpilai supak asina kum lagima. Lapakto, kai Mona. Oma. Maluk to alag. Gerka. Oma. Méyum kopo gangkumang, kha khobor koin pamang, okolop gíkason? Okolop gíkason magbo bí, phone nasin pama je. Kapikan mema, phone dém pamane? Pama iduja mama, kapikason? Kapé ikan? Méyum sin gíangkumang, suro sin gíangkumang. Oko doyingan? Sango hinneng kisai. Risim ma asol. Kapimíl aiyén supak mama. Bí ngom sémpé mépak bímíl kapiyén ngo.